Second. Enika ase ki. Hello guys, welcome back to my channel. Aji tu moi ekdam apni khan ke ekta khobor loina ahi ase, ekdam mon bikha laga, mon dukh laga ekta ani ase. To ki ase koile to ami khan ajikali dikhi thaka laga ase. Jo kali accident hoise koise, to Dimapur Chumu te second gate te jo kali accident hua laga ami khan sob jaga te viral hua laga etu dikhi pai ase ami khan pra WhatsApp group ki ki la sob te social media te. To etu laga opor te olop kotha kuribo karne ahi ase. Bishi lamba nohoi, short pra kotha kuribo ase. To morom pra kiman jun pra sai ase ami khan sa manu khan subscribe rakhine please like, share and please comments napahoribi aro subscribe rakhise koile morom pra apni khan bell icon dabai latest update pabole karne rakhi dibi de koile etu bi first janai di ase. First kotha nokura age te moi apni khan ke first olop video dikhai dibo, apni khan sai sabi. Second gate. Enika ase ki ajikali ami khan bishi manu gari khan bishi ase, rasta bhal ase koina ami khan khushi khushi gari cholai kena, especially bike chola manu khan bi moi bishi bhag dikhi na ase. Tai khan ekdam speed pra cholai na berai. Etu pra moi kunba ke tu koi dise, enika bishi speed pra nacholabi. Niju pare ase koina enika bera time te accident hoi kena morise koile niju life niju loss. Etu karne enika nohoi kena morom pra ekta hisab pra cholaile bhal. Aro etu opor te gari chola manu khan, driver khan toh morom pra moto soto khai kena nacholabo lage. Aro rasta bhal hoise koina speed pra cholai na enika kura time te life toh jai jai de koina etu bi first te koi di ase. Etu karne niju laga life aro niju laga life toh save kuribole koshish kuribi. Niju life ekta jai ja toh aro ekta life loss kura toh bishi etu life khan karne ami khan sob manu hoshiyar kuribo lagibo. Kile koile bishi mon dukh bi ase. Tinjon hoise. Ekta bike te berai thaka laga, ekta te Tata Mobile, Tata para mari kena accident hoise koise. To ekta toh pura mihini hoise, ena hoise koise. Aro duijon bi pura serious hobo. Tahan tinjon berai thaka laga Tata marise koina pura ekjon toh pura mihini hoise. To ekta taijon bi bishi serious hoina pura theng khan lobole nathake enika ase. To ami etu khobor di ase. Ami khan local manu ase na dusra manu ase ami khan kobo napare. To etu khobor toh detail laga toh ahi jabo. Etu karne ami khan pra morom pra support kuri rakhibi aro like share kuri dibi koina etu first ami khan ke janai di ase. Etu karne ajikali ami khan ki ki te hoile bi ekta hoshiyar kuri kena gari chola manu khan bike chola especially etu khan nimite koa laga ase. To ami khan kot kot te beraile bi Isor te prarthana kurina hoshiyar kurina ami khan life nimite kurina prarthana kurina berabo lage de koina etu short pra janai di ase. To etu la accident toh kali hoise koina enika WhatsApp khan te dikha karne moi etu olop short pra banai di ase ami khan ke. To ami khan morom pra sob jaga te ajikali rasta bi enika bhal ase, gari bi enika bishi ase, khushi khushi cholai kena bishi bhag manu khan niju pare ase koina ekdam speed pra cholai kena ena thakise koile toh niju life toh loss hoi jabo. Etu karne be careful kuribi aro niju la life te hoshiyar kurina kot kot te hoile bi kila te hoile bi ena cholabi de koina ami khan ke first te janai dia short pra banai dia ase. Thank you so much for watching and next video log kuribo.